Tripura hasani Tripura sarok confuse Tring nile bebak no pal lai tongkha tong tholai bo tongkha phiaba tong kosong tonglai lukurok khe wale lai no jai dusi sabo Tripura sarok no naikoloi tuiduli tonglai rokni dusi bai dusi Phaidi seng sai malayana Bisi 2020-23 ni Tring kebaba suyo 1434 ti kebaba suyo 1433 phiaba salsani salono dal bidal thayo Tripura haste kuplung pallai no tongo Tripura sarok Tring nei dal bidal thayo bo bisinu rugui Tring pali abono Tripuri khorang sana thanglia phiaba nangkukmani kaini kai tham thaini Tring bisini kogno rugui Tripuri khorang saikna rawana district level 29 Krishnapur suikya 1434 awli astable ground no suilekha 1433 upte haiklaino suikha 1434 khumulungo bo ahaino phiaba state level Tring festival palinai rok palimani thai borkathalo suikha 1433 kubikok sanathang kangke tamo sidutui silaya ngmani kokde engkha ebakheba Tripura sabai Tripura sarongno kok sebangna bagai de ahaino hai kaisa oke 1434 ti kaisa oke 1433 silena nangkha khabani Tripura hokte bukhurok phiaba obo kaisa jikon sa example Tripura sarongni tongmuni kokse upte hai kubangma kokno tongo example ru thai haifano abono evidence runani bagai balaino tugo Tripuri khorang phiaba tiruni Tripuri khorangni umangpli hingke balai kheno srai Tripura sabai Tripura sa tamani bagai kathalai malaya kisisa kokno tuino tamani bagai salbrum kok banglai na nang a kokno evidence runani srai evidence abono tamani bagai 29 Krishnapur ke 1434 ngna nangkha upte hai klaino Tripura hastini khaklap awlini asable ground ongkei tamani bagai 1433 ngna nangkha ti khumulong ke tamani bagai 1434 ngna nangkha ti state level borkatholo ngei tamani bagai 1433 ngna nangkha dal bidal kokno jugui Tripura sarok khagnang khakahmungmani bagai kokma banglai nei se hnei situtui sia nuktutui nuya khei ngai tongo phiaba salsa obon tuino takhuk bukhuk busuk buthaini biskango kok belaino tori thango Tripuri khorangni simin kobogna musungo edisi hapang nongthung te dal bidal Tripura hasdini suikurung sakurung rogno abono kaisa shoi klaino kaisa date snani ingthung nei tabuk orabo ahaino hai kwama kok phaijao nai tamani bagai inke jani borom no torjang lai japhio nai ihi অবশ্যই ছয় তাবুক Kwbui ছয়লে Tamo Tripura sarokhe Tamo of the high confused life among the tongui mathang laisinai confused life is the most dangerous life jeng je kokno khoisai ke sasogi manya a kokno rugi belai no ulo deramung phai thango aborongno jai khlai thai suikurung rungkurung rok tirino tui ahaina se confused phiaba talkhe ahaina se kok asai phaija phiokha Tring 1433 da eba 1434 Tring bisinu rugi hakplungni dal bidal lukurok kebo paliya Tripura sarok siminno paliwo phiaba asuk dal bidal kokno saiman baimani yagolo jeng srai abono saimano Tring no rugi kaisa siminya kabangma kokno kok bagmani tongo phiaba abono salam thai engkha Tripura sa rogni thirangni bagai wansugui samung tangai tongnai okra rokni khaboni Tripura hokte bukhurok noroni wansumung Tamo Tring bisino rugi norni wansumung Tamo sini comment box comment khlaidin rok nai tongo Tripuri khorang